Aya ma bi xêr. Xêr bi selamet. Wes a, se kena, zametune ke vênena. Wet ret, şima se kenê, senênê? Ma kî rindîme, xo rê raunayîme, fetelîme. Ha, rind kenê. Ya, ameyme ma va ke bêrime Kayserî. Kayserî de sima bivênîme, dewunê sima bifetelîme. Ala rê xêr ve selamet. Sarê sima wes vo, çimê sima wes vî. Qesey bike dayê, mîkrofon to der o, qesey bike. Vaze, qal bike, xo ser qal bike, miletê xo ser qal bike, dewa xo ser qal bike. Dewa ma vîrî hetê Dêrsimî ra amê Sivas. Ha, Sivas ra kî nafa amê naca. Ma namê to pers kerd dayê. Namê to çik o? Namê mi Gul a. Namê to Gul a? He. Heya. Çond serre der a dayê? Ez 70 serre. Ti na dewe de ama dîna ya kî? Ez na dewe de ama dîna, naca nêbîyane girs. Kotî bîya girs? Anqara de bîyane girs. Anqara de. He. Cencênîya to uza vêrd? He, gencê mi uca vêrd ra. Uca tepîya peyser amane naca, bîyane veyve amane naca, naca kî onca peyser tekte şîyane Anqara, uca şîyane yurt dışı. Yurt dışı de şîya kotî? Şîyane Almanya. Almanya rind a ya kî? Verî rind bî ama nika rind nîyo. Nika rind nîya. Nê, nê. Nika durumê aye ke Almanya de durumê dîne pêrsan. Pêrsan. Domanê ma kulî uca rê ama durum rind nîyo. Gosme de vanê. Hay, hay ke sifte şî tayca. Yê ke ora avê şî durumê dîne rind. He. Ama hay ke pey şî gosme ke zor xo îdare kenê. Vanê, yê ke uza ra yenê ken vanê. Vanê durumê Almanya qe rind nîyo. Ma uca bîme kokim amayme îşte, va serkek da îşte bîyane emeklî. Ma peyser amayme îtka, ma va sukan daha osan bî, ma va şîm dewa xo. Peyser sifte ma ama naca bon viraşt. Abuca milet ma milet ama. Nika na hawa, na rindekîye zay çin a. Nêkuno mordem dest. Ya, ya, raşt, heq de to de bo. Ya, da ez xatir wazon to ra. Oxir bo. Raa mi esta. Sağ ol. Qesê to ke esto vaze mi ra. Yo, sağ ol. Ez xatir wazon to ra. De xatir ve to. Xatir ve to dayê. Xatir ve to.